Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Sodik TV. Tumbang air, tumbang angin atau suruhan adalah ternak kecil semusim dan berakar dangkal yang mudah ditemukan. Karena tumbuhan ini hidup secara liar di tepi saluran air, pematang, taman, dan juga seperti di belakang rumah. Tanaman ini memiliki ukuran 15-45 cm. Batangnya sukelan, cerah, berdaging. Demikian pula daunnya yang agak tebal tapi lunak. Sudah bukan rahasia lagi bila daun sirih sering digunakan sebagai obat herbal. Namun yang paling umum digunakan sebagai merawat area kewanitaan, mimisan, dan juga untuk mengobati batuk. Namun bagi penderita batuk tidak boleh asal mengkonsumsi daun sirih, sebab ada cara khusus untuk minum obat herbal daun sirih ini. Bahan yang digunakan adalah daun sirih 4 lembar, air 2 gelas. Anda cuci daun sirih sampai bersih, kemudian Anda rebus daun sirih sampai mendidih. Setelah itu Anda dinginkan air rebusan tersebut. Gunakan air rebusan daun sirih untuk berkumur. Sebaiknya berkumur dengan air rebusan daun sirih ini secara teratur sampai batuk sembuh.